Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Non hetjong Bangalore along Global Education Brilliant Award 2026 kipipon along Longmirjeng College Principal akehai Bibison Rongpi along nelitum Karbi Anglong News Channel apherangke Rensing Killing pen humri damsi lamthe isi hini arjupon. Tangte Longmirjeng College Principal Bibison Rongpi pen alamthe arjupon ik sinang. Tangte sir, Global Education Brilliance Award 2026 aningkan nangli kelongdun anong aputhak nangthandun thai thithini. Kechengsi Karbi Anglong News Channel, nanglitum News Channel aphan neli ahin pen kechengsi kardom pipajirlo, kardom. Lapen nanglitum ladak neli college along nanglitum kevang pen nanglitum apor kachipi pen ladak nanglitum ri neli ahin pen nanglitum aphan akiro piparlo. Ahoklo, la Global Education Brilliance Award 2026 labangke neli aphan ladak neli kachinidam ateng pulo tangte, Assam lapen North East pen angbong ta neli anchot nang asonsi neli thekdamlo. Lasi labangso anong kelongdun labangke jasemet itum Karbi Anglong arat atum ahirjumilo pusi neli ahin pen mathadam lapen alanglitum ahirjumilo lapen alanglitum neliphan lapuson kaike amat lapu kacharli anat ardi titi along neliphan nangcherap nangchetongdun atum an ahirjume lapen ladak Arnam ahirjumelo pusi neli mathadam. Lalo, lasi kechengsi abang lahenlo, neli men labangke Bibison Rongpi lapen neli non ladak Longmirjeng College alongsi neli principal arpu klembom lapen neli hem labangke Chokihola, neli Bahawar, lapen neli non labangso anong-e kelongdun labangke anong-e amen ke lahenlo, Innovative Principal of the Year. Labangso anong-e si neli longdunlo, labangke Bangalore along, labangke Karnataka State along, lapen labangso anong-e neli kechodengpon labangke Karnataka State along inut cancer doctor, di oncologist lo, alang inut Doctor Vijay Lakshmi Desmani pu. Alangli arideng pensi neli labangso anong-e chodengpon longlo. Lapen alangli lam chethan lo pulo lake inut Padma Shri anong-e sitame pachuni 2025 aningkan kelong abang pilo. Si alangli rideng pensi labangso anong-e chodengpon longlo. Lasi anong-e amen masi dak klardak pen tokponlo. Labangke Innovative Principal of the Year. Principal asai labangke itum kosonsi la principal asai kedo-an angbong pen kosonsi labangso isi a college mate school along, non abangke college pen apotsi neli abangke college along si neli thanponpo, college along kopipi asai si principal atum keklem nangji ma, halaso asai angdeng pen anpara neli isi keprekjek lapuson asai keklempon nangtheklong pensi neliphan labangso anong-e abangke nangpipajirpon asonlo pusi neli kachematha abanglo. Neli isi keprekjek, prekpik pen neli keklemdam kali, sita neli methang asai, college asai pen an kaprek abang neli keklemdam pulo tangte neli 2014 aningkan pensi neli principal dak nine inut aphrang pensi neli halabangso isi kep angdeng atum aphan akejoi pen neli lo kethan pangchengponlo. Labang 2014 aningkan. Lasi pining an sitame neli dak pibomlang, dak labangso college neli dak principal arpu denglo pu pen 2021 aningkan pen sitame neli pining an 2026 an sita neli labangso kep angdeng osomar atum aphan neli akejoi pen neli piponlonglang. Lasi kevangjilang arni an sitame neli abang nohok le dodam sitame dangdet pu kali do, mo kevangjilang arni sitame neli kai along abangke la kep angdeng atum aphan abang akejoi pen abangke piponbomji pusi neli nanglitum athengno tame than pachiniponlo lapen neli ako isi keklemthu abang lahenlo, ladak neli college along amatlo nursing aphan sita neli akejoi pensi dak coaching piponbom, pining pen ningkan hini lo. Lapen degree angdeng sita nelitum non abangke CUET pu exam aphan do. Labangso exam jongsi itum tokte ili pulo tangte Central University keparlo college an jongsi labangso exam tokte ili pulo tangte admission kelongdunji aphan kasiksak do pu labangso nelitum chinisi, nelitum ningkan hini anlo labangso coaching ta nelitum kipipon. Laso along ke nelitum staff, labangso college along staff atum ta nangcherap nangchetongdun-o, neli methang mata thandun, kosonsi staff atum aphan ta labangso kecherap chetongdun pen. Cherap chetongdun ke apot neli ahin lapen akiro pikarlo. Lapen nelitum isi keklem pon dak dolang ho. Nelitum la neli pen danglok neli staff pen cherap chetong pen isi akemang langlo. Pirthe non henopiklo, kepater kepa-er pen hedi, ilitum keso haihui sami kebat prekjek prekjek keso ta itum thekpon longlo. Apotsi nelitum lahai kematha pensi kedo kethak adim ta chepangthir nangji pu kemang pensi nelitum methang college along ta irui pen nelitum koson kapangthir asai nelitum bhompi arni irui pen nelitum kedeng pon do. Nelitum ladak anchot kalisi methang college pen angtan sitame imethang ihemlo pusi nelitum chematha pensi nelitum dak ibokhet nelitum Dentaghat ahithi along sitame nelitum dengponlo. Lapen chu kedamtang irui aphrang ba ruini aphrang nelitum Dokmoka along, Dokmoka town along sitame nelitum la Dokmoka Municipal Board alanglitum pen chelangsi nelitum sitame kapangthir asai nelitum klemponlo. Lasi la-anchot kalisi nelitum ahoklo pirthe ke itum langdamlo le pulo tangte ilitum dak arnisi ba neli keklem si angton apirthe ilitum pangthir lai pu ke un-e. Puvoiphit sitame ilitum labang ke isi cheroktok lapuson amei pu hisap mate lahai abang kenangsot do pu pen ilitum anuttin ta inut pen inut lapu ilitum klemponlo pulo tangte mo lahai ta cheja cheja pen mo kadokave atum ta itheklong pen pulo tangte mo kaprek adim an sitame lapuson angdeng abang klemponji pusi neli ahin pen sitame mathadamlo. Lapen laso kemang atengsi nelitum pachu herlang, pining herlang ho, chiklo jonni aphrang lang nelitum Sibsagar laso college pen excursion dam sitame nelitum Sibsagar along sitame nelitum labangso college pen sitame hadak pen nelitum kapangthir asai lapuson ta keklem dam do. La-anchot kalisi nelitum abang ke lalo, labangso college ke nelitum akemang ke lahenlo. Ladak osomar atum laso college along degree angdeng nang-undun chot nangji pu ilitum akemang kali. Nelitum akemang abang ke ilitum akhei atum, jasemet itum Karbi Anglong arat atum osomar atum kopi pisi alangtum kecheman kangtung ma. Halaso atengsi nelitum abang ke ladak abang ke avarsai kepipon. Non bisar lang itum ladak degree college lo. Degree, komane ke degree un atum abang keman kangtung BA angdeng charli pen BA chepamanji ninghang atum pulo tangte dak sitame itum labang ke dak a-college dolo. La-anchot kalisi ladak charlibom osomar atum sitame ajahak atum abang ke do, ne abang ke komane nurse charli kangtung lapuson ta do. Apotsi nelitum ladak lahai mathaponsi neli ningkan hini ladak nursing aphan sitame akejoi pen coaching ta nelitum kepipon do. Lapen isi ning arong abang lahenlo ladak labangso coaching pipon ta penang an atum chuning nurse sitame chepa-undun labangso exam chepa-undun atum dolo, lasi pining het abang aphai bathupiklo, dak abang non itum coaching pi ateng pulo tangte ha Diphu pen ta dak coaching ke-enji aphan kevang ta do, Volongkom-aji pen ta do, Dokmoka pen ta do, lapu Den Arong pen ta do, lapu nelitum havar nat lapu Chokihola pen ta do. Lapusonsi dak pining an abang ke bang throksi kep lapu-an bak le rong. Lata nelitum akejoi pen, lasi nelitum akemang abang lahenlo, labangso college abang ke degree enchot jupali. Ili dak abang ke nelitum kaprek kaprek anuttin kopisi kai kemang chepachunji ma halaso along sitame nelitum la nurse exam ahut tha. Lapen ason mathasi dak havar theklonglo, dak nelitum a-college pathu aklam along penang an atum adap adap la walk kevang vang atum do, turning asam ta do. Pen thekdun longlo, pen keman atum ta dolo, police keman kangtung lapuson ta dokok. Amatsi neli non nanglitum Karbi Anglong la news channel ahin pen ba, so, platform pen nelitum pachini kangtung langlo. July achiklo, pining asengkan July achiklo pen, ladak nelitum college along amatsi neli ahin pen police aphan sitame akejoi pen ladak nelitum coaching piponji. Lapen nelitum akemang abang la-anchot kalisi, ladak labangso college chingthur chot nangji pu nelitum akemang ta kali, ba neli jongjong akemang ta kali. Jasemet abang ilitum Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along a-college tin, mate a-school tin sitame kacharli abang chihung nangpo, ansosi paphrang nangpo. Hu lahenlo nelitum akemang abang ke, lasi neliphan labangso nong-e nangpi abang kopi pen nang lang nang sitame neliphan lason kopine neli sai pen akaprek keklempon pu neliphan nangtheklong pen labangso nong-e lasonsi nangpilo pusi neliphan nangpulo amatsi kaprek ko-an tong ne keklem pon mene henone, lapen ko-an tong ne kechiprek pon ne labang ne chinidetlo, sitame laso anong-e neli aphan nangpi pon ko abangke ning sampilo, lapen labangso anong-e abangke neli Karbi Anglong arat aphansi labangso anong-e abangke neli Karbi Anglong arat anong-e lo pusi neli nanglitum a-channel hoi hit pen sitame than pachini ponlo, lapen itum la anong-e le kelong chot le pulote itum ington kok nangji pu kali. Kevangjilang arni an sitame ansose neli klem ponji lapen neli akemang mata langno neli kai abangke lo kacharli not ardi kipi pen lok pensi neli abangke ekai sitame chepajang pu pusi neli along pinong hai nangsi kethan pen non pini sitame nanglitum laso news channel hoi ahin sitame ba nanglitum athengno sitame neli ningje pon langno. Tangte sir, kedo si isi alam arjulang. Longmirjeng College ke 2021 pen pining 2026 an ningkan throk running suli bomlo, ba pleng bomlo, dam bomlo si ladak isi do Dokmoka pule, ini monit atum kachethang le Dongmoka, lason thakthak si Dongkachingthu pu lata monit atum dak ke Dendaghat pusi kachethang ke-ong, lasi nanglitum pen isi bracket along Dongkachingthu si bipon sonte pusi chethan sai ta do he. Lasi ladak so aputhak nangli asap. Kalang. Neli si pang than un than. Neli klardak lapen klarsap alam abang neli than thekdet tahai, ladak kedo barim atum si jasemet abang chiniji. Puvoiphit sitame ahok lo, Dongkachingthu pu. Ladak amen kachelong che neli kachini ateng bote Dongka pu abangphu do. Dongka Rongphar pu nang amuli amen hede hon neli. An chini, pini choksi neli ya chehanglo sita, Dongkachingthu pu amen chelong abang ke Dongka pu abangphu abang chingthu lang tang. Ladak Longno bon halaso ahavar lo. Chingthu lang amatsi, amen amatsi Dongkachingthu pusi ade. Lapen ako Dhentaghat pu amen kachelong abang neli kachini ateng neli pulo tangte, Dhenta pu monit amen, Dhenta Ingti pu rokom ho, akur ta ho. Dak isi alangroi ke Korkanthi langroi. Labangso Dhenta Ingti pu abangphu abang ladak hithi along kaita la bithi bikrot lahai nangkejor dunji aphan ason ason dak hithi along kejor aphan kaita laso alangroi si nangkavet pu ason ta. Amatsi hala isi aghat pu, ghat pu ke areng itum Karbi akhei along ke kali. Amatsi irdet Dhenta pu amonit si kaita ladak abang ke hilak ver amatsi Dhentaghat pulo ason irdet ta. Sitame ilitum jasemet ahok lo, Dongkachingthu lapen itum bracket along ke Dhentaghat. Ba hotang ke Dhentaghat pu bracket along ba Dongkachingthu pusi irdet. Lasi ahokpet abang ke neli sitame ladak chethan lapu-an abang ke Dongkachingthu pulo, lapu-an abang ke Dhentaghat pusi. Sitame ta neli kehang abang ke lalo. Neli thang akhei alam ladak Dongkachingthu pusi karju karju mi. Lasi laso alam aputhak abang ke ladak jasemet dak kethe keding itum alanglitum pen chingki chethan pensi ladak abang ke itum un pulo tangte la Dongkachingthu pu abang amatsi amen abang ke do asonte neli methang matha jungju matha ini abang sangji. Lasi klardak alam abang neli lapu-an chingki abang ke lalo. KSA Hamren Regional Committee lapen longle ahemphu atum non hetjong West Karbi Anglong Hawaipur Jirim Bazar alongle alam ke aphuthak pherangke amei kepha. Ladak Dongkamukam Karbi Hemtun along itum Karbi Lo Charli Asong Hamren Regional Committee lapen ladak rong asar, rup asar lapen dak Dimasa akorte mate anokbe atum kadokave chelangpet pen pini nanglitum pherangke aphan nangkachopha ateng pen nanglitum dak nangkahumri pu aphrangsi nanglitum aphan suri suri akero pilo. Lapen pini pi apotsi nelitum labangso media ahongjai along vang nangkok ma pulo tangte kaprek kali je Hawaipur Jirim ahithi adung alongle mate halabangso alongle alam ke abatai batai hur chudut hur chudut vangbomsi patumi hetjong tame thedung alam ke keklang asonsi nelitum kadokave me theklonglo. Lasi labangso alam sarkur arat aphan sitame nelitum kapachiniji ninghang, lasi labangso media ahin pensi nelitum pachini ponpo. Je labangso alongle kedamtang aphurkimo pen le langdam pusitame lake dak Dimasa akorte mate tribals atumsi dak dolo, logote ladak Karbi atum pen mate tribal atum pen cherap chirisi labangso area along ke dobomlo lapen ahemphu lo. Laso aphi sitame ladak edon donni bang aso atum tame nangchijujun nok do, kadokave kekroi prekjam pu ajoine si ning keme pen dak Dimasa akorte atum mondir aphan sitame halabangso phusar phisar ahut longle pilo. Lapen haladak mondir tame dolo. Lake isi alam lo, lasi laso along pi apotsi pini itum dak mondir longle kadonate alam ta ningje nangkok ma abangke kedamtang sitame alanglitum abangke dhormo virodhi pu alam si vanlo, dhormo against pu alam si vanlo. Sitame jongsi ladak tribals atum dhorom aphan kelangselet do pu asonte halabangso ahut mondir aphan ke longle pipedetji apotlo. Itum kekroi badu aphan ta respect, arnam arni badu aphan ta itum chingkon pu ajoine si mondir aphan tame longle pilo. Lapen labangso adung langteng isi do, labangke dak longle ahemphu atum, alanglitum alangteng dolo, lapen ladak kaprek kaprek department pen kachohang pensi ladak halaso langteng bonailo. Bonsitame halabangso alangteng along abang sitame lasonsi nanglelo, ha kedamtang arni abang ladak kaprek adhorom kekroi atum lo, ladak abangke Chhath Puja abang talonji pusi halaso ahut abang chohanglo, lapen halaso ahut abangke muluk si avedet lang amatsi, kedon don ni vet lang amatsi, pachoklem long pusi history along sitame klanglo. Lapen thu abangke koson pen kopulone latum abangke aphai nang-ong bom nang dominate bom, aphai nang-ot bom nang dominate bom, aphai nang-ot bom nang dominate bom, ma pini abangke alangteng along puja kori ili alongle si thidetji ansi kabor-i angdeng si nanglerok. Don 203 an pini nangle si longle kethidetji an angdeng nangleroklo. Lasi labangso longle nangthidet na pu kaphere ajoine si pu alangli Gitanondo Kemprai abang office chevanglo, kaprek kaprek along sitame chedamlo, lapen dak ARO office along chevanglo, dak record nangchelanglo, lake proper alangtum a-right do pensi ko, alang kelong nangji vek pu ateng, aron choklim pensi council pen tame order aro pisi dak circle office pen along men patta issue-etlo. Lasi labangso patta issue-det aphi haladak masapso 42 losa government land do, lapen laso demarcation nangji pu ajoine pen abangsi non puthot abangke thur nangchodutlo. Lasi kedamtang arni sitame circle office pen adet arni hoklo je dak demarcation dopo pulo, athe hala jasemet pen hala ajerso government land dokok pu ajoine si tame laso demarcation keklemji pu dak ARO office pen alangtum mondol atum mena asai keklemji pu kamatha do kengkam kachejorpo pu abirta longsi alanglitum abangke thurpak erset prungset haladak hur pacholo. Lasi halaso arni abangke un-edetlo. Pu vangbomsi atumi abangke ladak abangke mena alangteng apot, mena si ok kacholo vek apot, ok kachonepji pu si patumi abangke ladak chingrumlo. Netum komatne aphan kapasungji pu kali, komatne aphan kapasiksakji pu kali, sitame alanglitum abang thurpak si hur chodutlo. Laso hur chodut angbong pen nelitum Karbi Lo Charli Asong atum tame humridunsi alanglitum aphan kachingki aphan nelitum bor-ilo. Bor-i pensi alanglitum aphan sitame komat masi lead ke-en ma, alanglitum aphan bangphli bangpho hangsi mondir alongsi nelitum chingvailo. Halaso kachingvai along masi klangdaklo je alanglitum abangke labangso alongle abangke je nelitum alongle pu nangkipudunji a-right nohok pen ta ave, dak netum lason adim lapu adim pu ta nangkipudunji a-right mate aklu athepi abang nohok ta ledamdepinlo. Ledamdepinlo, longle abangke choklim pen puru puru vangbom pen dak itum Karbi Anglong Autonomous Council Authority pen choklim pen alangli helo ahemphu lo pu chini pen alanglitum keremji atovar nangkele ajoine mat menmen alangtum ning chepathisi ning kithi pensi je labangso alongle ke jokta hemphu ave, lake na ladak nangtum nangkachejokdun ke odhikar ave pu anta alanglitum ningjedetlo. Ke ilitum alongle emek renglor nangkithiji pu abangke dak pensi chini melo. Lapen lahai alam, lahai a-problem komatsi instigate lo pu ta lang nanglang. Neliphan patumi nelitum meeting dorapet along alangli ke anut kaprek kalilo Ajit Das pu. Ajit Das pu konat odhikar kedo, konat pen ahimot kedo si la-an Karbi Anglong alongle khali ke ahemphu ave pu alang kaningjelo. Hala abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen sitame sodak pen pinremlo. Lapen haladak dolang inut Raju Jadhav pu. Alangli ke inut thanbang, government employed. Pilonte lahai suluk sodak atomon kevani aphan lang instigate si dak kalili kalanglang nangkeklem ke. Lahai abang ilitum chini nangji, lapen lahai atum mispropaganda ponsi, kopine dhormo amen pen ponsi, kopine kaprek kaprek akhei propaganda ponsi, pini khei aphan kapacharvo aphansi latum klembom. Tame nelitum Karbi akhei lapen nelitum tribal atum dhormo birodhi komatne ta klemkle, khei aphan nelitum langselet le, alongle ahemphu choklim pen chelongvek nangji, lapen kachelong ni a-right do pu ajoine si pini nelitum tame kacherap chetochot. Lasi labangso aputhak abangke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan sitame nelitum pachinilo je, alanglitum abangke Karbi Anglong Autonomous Council Rule and Regulation mate itum Sixth Schedule aphan nanglangplot. Jasemet pet ilitum kachinghon nei itum Doctor Tuliram sir aphan ta nanglangpiplotsi longle dak kejok ta hemphu ave, nelitum ning ali choklem un pu kaningje abangke nelitum ning duklo, lasi choningrilo nelitum kachinghon Doctor Tuliram sir, nangli helo dak Karbi Anglong along jakong kethenei, lasi labangso alongle alanglitum arideng je ilitum tribal pinak kelong nangji arai dovek apot labangso arideng mesen me-et pen alangli arideng kepadovetji aphansi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen tame choningrilo. Lapen abangke circle office pen sitame pini ilitum chingkilo, ahok lo tema kedamtang abangke halapu ahin pen je vo-ik aso atum abang thangbak be hur nangkapachodun mate na tengkheng do ajoinesi kedamtang arni abangke sai chunponpedetlo sitame pini arni abangke alanglitum nithom an apor nangpitha pu nelitum aphan nangchoningridun pensi nelitum tame nithom an nelitum man pengpisi nelitum chonghonglo. Lapen Mon Mondol SK atum ta phere nangne, nanglitum along rat do, lapen ilitum along a-right do. Lasi nanglitum a-duty keklem along itum thireng sitame ilitum nang-arjapdunji. Lasi la nithom angbong pen nanglitum decision en pamera, nanglitum haladak vang-on, adim aklong vang-on, nelitum nang-arjapdun thipji, badu lang pasiksakdunji pen sitame nelitum tengthip pen nangtum asai cheklem along itum nang-arjapdun thipji pusi labangso media ahin pen nelitum pachiniponlo. Lapen abangke laso along abangke itum kachinghon nei itum a-CEM tame khei longri kachinghon parpikpon, nelitum along mate SK Mondol atum aphi arjapdun thipsi longle kachelongvek nangji arideng palevekji pu nelitum ning kethedam dolo. Lasi pathihek pen jasemet pet tovar kacholang itum a-CEM sir aphan, tovar kacholang SK Mondol aphan. Lasi la nithom angbong pulo, nithom angbong jongsi plengpledetlang, chunchedetlang pulote, abatai batai labangso alam ke kadile pen pulote ilitum abangke, nelitum jasemet pen nelitum abang isi kachini abang lalo, dak Kengsang aso, vo-ik aso konat pen ne kevang pen pini ladak la-an asahos kedo aphansi pini abang authority atum ta phere nangkoklo, lasi klem haihedetlo pu abangsi nelitum abangke matha nangkokpo. Lasi halaso kamatha kavedetji aphan ke immediate pachunang, sai pachunang, ilitum angthek itum chepaklang nang pu abangsi tovar cholang pensi sarkar a-Karbi aphan sitame ilitum pini ladak labangso media ahin pen itum lamthe pachiniponlo. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon iklo, dome thakme, kurvangthu.